Musa, tassuuna aallakaatitassiami assammik arsarneq malinnaaffigilaarparput ulluni makkunani pisut samminerullugit. Kisianni tassa Elite Sports Greenlandiminngaanniit aamma nalunngilarput assammik arsarneq tapersersugarivarsi soorlu siuarsaaqataaffigalugu. Taannalli qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa ukiuni arlaqalersuni massakkut kattuffik TAK isumaqatigiissutsiliornikuuvugut sivisukkajartumik atasussamik. Ineriartortitsineranngutini arnanilu nunanut allanut unammisartoqarneq, inuusuttunik ineriartortitsineq kiisalu sungiusaasunik aamma pikkorissaanerit isumaqatigiissummi ilaallutik. Aamma una sivitsoqqinneqarneranut ukiuni pingasunik ukioq mannaminngaanniit aamma oqaatigisinnaavarput. Aamma nuannersorujussuuvoq aasaq anguniutinnginneranni taanna inissinnerani anguniakkat kattuffimminngaanniit saqqummiunneqartut aamma peqataaffigivagut aamma tapersersorlugu. Jamen, vi er jo kaldt ind til samling nu her, og det er jo forberedelserne til VM, som vi har været så dygtige at kvalificere os til. Og det er en god blandet flok igen, og der er nogle nye ansigter. Vi har været lidt uheldige at rende ind i nogle skader, så det er nogle nye, vi har kaldt ind, nogle nye gamle, og egentlig sådan lige ved at finde ud af, hvordan skal vi lige gribe det hele an i forhold til VM. Så de første dage her er gået sådan lidt med, at vi skal finde hinanden og finde ind i vores rytmer og aftaler, og så skal vi spille et par træningskampe mod U20-drengene, og så skal vi gerne blive meget klogere her i løbet af ugen på, hvad er det lige for nogle ting, der fungerer, fordi vi er tvunget til at lave lidt ændringer i vores koncepter, i vores spillertrup i forhold til VM-kval. Vi mødtes i lørdags, og så har vi en uge her. Vi rejser hjem igen, eller vi har sidste træning fredag aften, og det vi sådan har haft fokus på, det er jo til at starte med, først på ugen, sådan lige med at finde hinanden igen og finde ind i rytmerne, og så skal vi stille og roligt hen ad vejen få lagt lidt flere detaljer på vores spil og finde sådan lidt flere, hvad skal man sige, sådan nogle små nuancer i vores aftaler og to og to aftaler. Og det vi gerne skulle nå at kigge på her sidst på ugen. Og her efter samlingen, så næste step, det er, at vi skal have udtaget en trup inden for et par uger, og så er der en samling i Ikast den 23. november, inden det går løs i Stavanger. Tassa aqagutsisimaneqanngilaq piffissami kingullermi, tassami qaammatini arlalinni kingullerni qanoq nunanut allanut unammisartoqarneq assut inerisaaffigineqangaatsiarpoq, allaat uku nukappissat U20-t Grækenlandimut unammiarnikuupput. Aamma soorlu una tasallatsiarlugu U18-it aamma Puerto Ricomunngooq anguniunnissaat aamma sulissutigineqarpoq. Taavalu uku soorunami aamma nalunngilagut arnat Norgemut Danmarkimullu aamma VM-eriaqataasussaapput. Tamakku oqaluttuarilaarsinnaavigit ukiuni makkunani una håndbold silarsuaani susoqavittoq? Ukioq manna soorlu Elite Sport Greenlandiminngaanniit isumaqatigiissut atsiorneqartoq assigiinngitsunik tassa pisussanik imaqarpoq. Tassa katerissinnaaneri, unammiarsinnaaneri, arnat angutit, inuusuttut nukappiaqqat niviarsiaqqat, tassa taanna isumaqatigiissummi aallaavittut tapersersorneqarpoq. Taamaasilluni kattuffik aningaasatigut oqilisaanneqarpoq assigiinngitsunik aamma ineriartortitsinermut kiisalu aamma peqataanissamut unammiuaarnernut taakkununnga aamma tapersersorparput kattuffik. Taannalu aamma eqqaallatsiagara inuusuttunik inerisaanertaa, taanna aamma kattuffiup tigunikuuaa ukioq manna niviarsisseeqqarsaatigalugit U18-it anguniukkiartussaapput. Tassani ukiorpaalunni aamma peqarnikuunngilaq taamatut, kisianni taanna uagut pingaartipparput Elite Sport Greenlandiminngaanniit aamma tullissagut, tullissai, generationiuna tullissaa aamma inerisarneqarnissaa. Taamaasilluni kattuffiup suliniutaa taavalu anguniagaa uagut aamma piumasaqaatigut taakkua aamma isumaqatigiilluta taamatut piviusunngortinnikuuaat. Aamma assinganik ukioq kingulleq U20-qartitsinerat nukappissanik aamma taamatut aamma imaqarpoq. Kiisalu aamma ukiuni tulliini aggersuni aamma inuusuttunik aamma inerisaanermik aamma imaqartussaalluni. Tassa taamaattumik tamapajaat angutit arnat niviarsiaqqat nukappiaqqat taamatut peqataasinnaanerat oqilisaaffigalugulu ineriartortissinnaanerat taanna aamma tapersersorlutigu. Tassa taakku eqqaasatit Elite Sport Greenland piumasaqaatai tapersersuinissaminnut. Ukiuni makkunani suut pingaartillugit taamatut soorlu piumasaqaateqartarpisi? Pingaartittorujussuuarput tassa inuusuttunut taanna ineriartortitsinissaq, taanna pingaartittorujussuuarput, kattuffimmi aamma oqariartuutigiuarparput taanna. Taamaasilluni soorunalimi aamma nunanut allanut unammisartoqarneq, ingammik ukunani suleqatigiiffigisatsinni pinngitsoorsinnaanngilarput, taamaattumik aamma peqataaffigisinnaasaat VM-imut anguniukkiarnerit, VM-eqataanerit taekwondomi, timersuutit assigiinngitsut taakku suleqataaffigisagut, soorunami taakku aamma tapersersussuugut, kisianni aamma oqartuarpugut suleqatigiinnitsinni aamma inuusuttut ilaatinneqarnissaat. Taamaasilluni aamma kattuffik periusissiami sanatillugu, anguniagassanik sanatillugu. Taamaasilluni aamma takujuminarsarlugu qanoq ukiuni tulliini iliortoqassanersoq. Altså, den fysiske form synes jeg ser rigtig, rigtig god ud. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at siden jeg slap dem fra VM-kval, der har de trænet godt, og de har trænet hårdt. Og det kan jeg se på deres fysiske form. Jeg kan se på det, når vi løber, når vi spiller kontra og spiller kamp, at formen den er god. Så er der den mentale tilstand. Det er jo altid svært. Nu synes jeg, at de bestod med bravur her til VM-kvalifikationen på hjemmebane. Det var også et stort mentalt pres at skal spille på hjemmebane om noget så stort. Og den del klarede de rigtig, rigtig flot, pigerne. Og det næste, vi så skal sådan prøve at forberede os på mentalt, det er, når vi står til slutrunden i Norge, hvor vi har vores åbningskamp mod Norge, og vi ved jo godt, det bliver jo en helt, helt anden opgave, end det har været til VM-kval, og det er jo så lidt en helt anden forberedelse på, hvordan agerer vi, når vi møder så svær en modstand. Og det er også noget af det, vi kommer til at skal bruge lidt tid på her sidst på ugen, og så selvfølgelig også, når vi mødes igen til november. Katerine Nerse, qanoq ippa? Suullu sammivisigit? Katerinnerput ajunngeqaaq, pissarsiaqarnaqaaq-aasiit. Sammisagut ukuunerupput pereernikuuagut qanoq. Ukua taktiskimik nalunngereerikkagut kisianni massakkut qanoq qallunaatut taasarpaat finpudserlugit, soorlu pitsanngorsarnerillugit. Taakkua fokusip maannakkut samlingernitsinni VM-imut atugassagut. Tassa qanoq oqassaanga. Nalunngereerikkagut kisianni pitsanngorsarlugit. Fysisk, der føler jeg, at jeg er klar. Mentalt, det tror jeg, det kommer, når vi skal til at spille kampe. Jeg føler mig klar nu, men jeg ved først, hvordan jeg har det mentalt, når det er, jeg står på banen. Men det bliver mega fedt. Hvor meget har du gjort ud af din træning? Altså, jeg har trænet meget i klubben. Også derudover, fordi at man vil det så gerne. Og specielt op til VM-kval, så er det endnu en motivation, nu når vi skal spille VM. Elite Sport Greenlandimi sulisuinnaanngilatit aamma uku inuusuttut U20-nut sungiusaasutut ikiuuttarputit. Angutit uku arnanut aatsaat unammeqqammersut. Taavalu taassuma saniatigut aamma ukiorparujussuanngorluni håndboldimi soqutigisaqarputit aallutillutillu malinnaasorujussuullutit. Uku massakkut nunanut allanut unammisartuarnat tassa VM-imut peqataanissaminnut piukkussat. Qanormita maluginiartarpigit ineriartorneq eqqarsaatigalugu? Tassa ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit aamma suliffinninngaanniit Elite Sport Greenland isaaninngaanniit eqqarsaatigalugu ineriartornera soqutiginartorujussuunikuuvoq. Eqqaamavara sulileqqammerlunga Elite Sport Greenlandimi tassa 2017, 18 missaani tassa oqarfiginikuuagut arnat takutitsisariaqartut isumaqatigiissummut ilanngutissappata kiisalu aamma periusissiami sanasariaqartut qanoq isikkoqartumik anguniagalimmik. Aatsaat tapersersorsinnaanngussagatsigit Elite Sport Greenlandiminngaanniit. Tassa taamani taamatut aallartippoq uatsinni qanoq imaattornerput, piumasaqaateqarnerput, tassa tapersersorsinnaanngilatsigit anguniakkasi takoqqaassuagut, periusissiat takoqqaassuarput kiisalu aamma takutitserluaqqaarlusi, tassa pikkorivissortut akornanni aamma ilanngussinnaavarput isumaqatigiissummut. Taava soqutiginartortaa aajuna ukiuni tulliuttuni pingasuni sisamani taakkua anguniakkat takusinnaasimavagut ineriartortut. Kiisalu aamma isumaqatigiissut taamani sananeqaqqaarmat, Elite Sport Greenland taavalu assammik arsartartut kattuffiat sananeqaqqaarmat imaqarnikuuvoq tassa ukioq manna VM-imi angusaqarnissaq, ima anngunnissaq ukioq manna VM-imi tassa anguniakkatut annerpaatut inissinneqarnikuulluni. Taamaasilluni takuneqarsinnaavoq periusissiap piviusunngortikkiartornera, ineriartortitsinerat kiisalu aamma angusaqarusussuseqarlutik iliuuseqarnerat, sungiusaasoqatigiit kattuffik kisiannilu aamma arsartut, unammisartut. Taanna takutippaa aamma periusissiaqarneq pingaaruteqartoq, ineriartortitsineq pingaaruteqartoq, kiisalu aamma angusaqarumalluni, qasujaalluni taakkua pingaarutillit naleqartitat piginissaat aamma uatsinninngaanniit pingaartitagut, naleqartitagut, kattuffiup unammisartullu aamma pigisinnaasaat aamma pingaartittarpagut taakkua. Iligiittummi ataqatigiinnersi qanoq malunnarpa? Ataqatigiinneq ajunngitsorujussuuvoq, pitsaasorujussuuvoq. Tassami. Soorlu Lykke ukiut arlallit ilaanikuunngilaq, ilannguteqqippoq. Soorlu Isaserlu nutaaq, soorlu nutaartaqarluta kisianni suli ataqatigiinneq pitsaasukuluuvoq, immitsinnut nalunngilluarluta, immitsinnut kaammattoqatigiittarluta, soorlu nuannisartarluta, illaqattaartarluta, ataqatigiinneq pitsaasukuluuvoq. Altså der, hvor vi kan blive bedre fra nu af, altså vi kan ikke nå at gøre spillerne meget bedre individuelt. Altså tingene skal finpudses nu, og så er der nogle nye konstellationer, der skal have nogle minutter sammen. Det er ikke ret mange minutters kamp, vi har sammen, fordi vi er spredt i Grønland, i Danmark, i Island, i Færøerne, så det er ikke ret tit, vi ses. Og der er kun den samling her resten af ugen, og så er der de 4 dage i Danmark, inden vi tager til Norge. Så det, vi skal bruge tiden på, det er relationer og konstellationerne, og det er der, vi er nu, og det er det, vi bare skal bruge tiden på, og der kan vi helt sikkert hente noget. Qanormi soorlu illit takorluugaqarpit, imaluunniit neriuuteqarpit? Nalunngilarput unammineq siulleq verdensmesterinik unammisussaapput. Soorlu qanoq takorloorneqarsinnaava taanna? Soorunalimi ila una Kalaallit Nunaat taamatut nunarsuarmi taavalu VM-ertartuni, EM-ertartuni pikkorinnerpaarpaani siullermi VM-imi unamminissaq taanna soorunalimi unammisartorpassuarnut, malinnaasunut, kalaaleqatitsinnut tulluusimaarnarpoq taamatut Kalaallit Nunaat aamma tassaniissinnaammat. Taava aamma eqqaasariaqarparput soorunalimi ajornakusuussaaq, soorunalimi aamma immaqa aamma målertat qiviarpallaarnagit kisianni nunanut allanut unammisartut takutitsinerat, nunamik nunatsinnik kateritsitsinerat, ataatsimoortitsinerat, taanna aamma erinigisorujussuuara takussallugu, kalaallit qanoq aamma ataatsimuullaqqissusaa taanna VM-ernerani neriuppunga aamma taanna takoqqissallutigu. Taamaattumik soorunalimi pitsaanerpaanut unammissapput kisianni aamma eqqaamassavarput tassaniinniaraanni aamma sukataartariaqarpoq, takutitsisariaqarpoq. Tamannguartariaqarpugut aamma Kalaallit Nunaat taama mikitigigaluarluta tassani ilaasinnaallutalu. Hvad glæder du dig mest til at opleve i VM? Det er bare hele oplevelsen at møde nogle lande, man aldrig har mødt før. Og bare det med at spille til VM, det er jo anden gang overhovedet i vores liv, eller for Grønland at skulle spille VM. Så det der bare med at spille og så prøve det hele. Det bliver godt nok vildt mod Noah Mørk og Henny Reistad og alle de andre. Det bliver godt nok en oplevelse. Jamen, mine forventninger, det er, at vi går til slutrunden og udlever vores værdier. Altså, vi har lavet et værdisæt på landsholdet, eller det er faktisk pigerne, der har det, hvor at vores værdier, synes jeg, det er smadret vigtigt. Og det er uanset, om vi er til træning, eller vi er til kampe, eller vi er ude i vores fritid, eller til VM. Altså for eksempel respekten for landet og stoltheden omkring, og det med at repræsentere et land, det er noget af det, der er rigtig vigtigt for mig. At vi går helhjertet ind i tingene, og vi ved godt, at Norge er jo det forsvarende verdensmestre, et af verdens allerbedste hold. Og det handler egentlig for mig om, at vi skal lave nogle små delmål, som er realistiske, og så skal vi prøve at se, om vi kan få opfyldt nogle af de små delmål, vi sætter fra kamp til kamp. Tassami soorunalimi taanna anguniagaajuassaaq, aamma taanna neriuppunga arsartut, sungiusaasut, kattuffiup taanna anguniagaajuaannaraa, qanorluunniit angitigisuneeraluarpata tassa qinngasaarilaarsinnaaneq nunanut angisuunut aamma taanna sinnattuujuartussaassasoq. Kisianni aamma taamatut oqareeruma, oqareerlunga immaqa piviusortaa takugaanni immaqa chance mikivoq. Kisianni aamma taava ineriartuutissanukusugut taavalu aamma nunat unammisagut qaqugukkut una gruppi unammiffiusussami ajornangaatsiartussaagami tassa Norgekkut, Østrigik, Sydkoreakkut tamarmik pikkorittorujussuupput. Kisianni uku ingerlaqqinnertai tassa anngukkaanni imaluunniit nummer fire-nngoraanni ingerlaqqinnertai nunanut allanut immaqa appasinnerulaartunut ineriartortunut immaqa kalaallisut inissisimasunut, kalaallitut inissisimasunut unamminissartaa taanna erininngisorujussuuara aamma takorusullugu ineriartortoq timersuut Kalaallit Nunaanni. Nunani allani ineriartortuni qanoq inissisimanersoq takorusullugu. Taanna aamma erinigivara takunissaa aamma malinnaaffiginissaa. Befolkningen heroppe kan forvente at se, at vi kæmper alt, hvad vi kan. Det er en forventning, som vi skal kunne stå på mål for. Så håber jeg også, at den grønlandske befolkning og resten af verden er sådan lidt realistiske i forhold til vores præstationer. Altså, det er jo usammenligneligt i forhold til vores modstandere i den indledende pulje, og jeg håber, at der selvfølgelig vil være den store opbakning, som vi har oplevet til VM-kvalet. Det var helt enormt at opleve publikum i ryggen, og det er jo altid let at støtte, når det går godt, og man vinder kampe, og det bliver jo sværere på banen også, når man møder modstand og ekstrem hård modstand, og det er måske også der, at man har ekstra brug for støtten fra publikum og for dem, der sidder hjemme og forhåbentlig følger med og støtter os. Det er let i medgang, og det er svært, især som spiller, også i modgang. Og vi kommer til at opleve modgang, det kan jeg godt afsløre allerede nu. Sapaatip akunnerata missaani taamatut katerinneq ingerlanneqartussaavoq tallimanngorpat tungaanut. Taassuma kingornatigut susoqaqqissava, qanoq inuttut ataasiakkaatut soorlu piareersarneq ingerlateqqissavarsi? Ja, soorunami. Piareersarnerput ingerlateqqissavarput taamatut. Nammineq sungiusartarpugut, nammineq nukkassarluta, qasujaallisarluta, kisianni aamma klubbitsinni trænerneq taanna ingerlaqqissaaq soorunami taamatut. Maannakkut, qanoq oqassuunga. Sakkortunerulermat massakkut trænerpugut VM tungaanut. Aamma immitsinnut piumaffiginerput annertunerinermik. Uku naapitassat soorunami eqqarsaatigalugit qanoq pikkoritsigisoq. Taamaammat katerinneq maannakkut ataatsimoornitta kingorna tassa taama ingerlassuugut. Taava aataat VM-ileritta ataatsimooqissalluta Danmark. Jeg tror, vi kommer til at skal minde hinanden om, at når vi er deroppe, og at vi har mødt den vildeste modstand, at vi skal lige minde hinanden om, hvor stor det egentlig er, at vi overhovedet er deroppe. Altså det skal vi huske, og det skal vi måske minde hinanden om, når vi er deroppe. Jeg er sikker på, at håndbolden i hele Grønland kan få et løft. Det tror jeg faktisk, det har fået allerede efter VM-kval, hvor jeg kunne ligesom mærke, at det gav noget til håndbolden i Grønland, og den her enorme opbakning, vi mærkede både fra publikum og fra forbundet, som havde knoklet i ugevis op til turneringen. Og sådan at kunne mærke dem, det har været stort. Og så selve VM, der håber jeg, at vi kan ride lidt videre på det og måske udvikle det endnu mere og lave interessen endnu større, end den har været efter VM-kval. Så jeg er overbevist om, at det kan give noget til hele Grønland, at vi bliver repræsenteret til et verdensmesterskab. Tassa ilisimaneqartutut unamminerit siulliit pingasuugunarput, ila Norgemi ingerlanneqassapput, taava apeqqutaalluni qanoq inissinneq Danmarkimi nangeqqinneqarnissaat ilimagineqarpoq kalaallit tassunga ingerlaqqit. Tassani nalunngipajaareerneqarnerluni imaluunniit ilimagineqareernerluni kikkut nuna qanoq ittut naapinneqarsinnaanersut? Tassami soorlu uanga assammiarsarnermi soqutigisalittut taavalu aamma nuannarilaartorujussuullugu iserfigissallugu nuna kikkut qanoq inissisimaneri. Taanna taamatut qiviassagukku misissuilluarlunga immaqa ilimagisinnaavara nuna sorliit sumut ingerlaqqissanersut taavalu immaqa kikkupajaat ingerlaqqiffiusumi unammiffiuqqittussami kikkut unammissanersut. Tassani taanna soqutiginartua qanoq inissisimavugut taakkua pitsaanerpaanut unammeriarluta. Kalaallit taamatut nunanut allanut unammisartui. Taava ineriartortunut suli pitsaanerpaanngitsunut immaqa aamma kalaallit inissisimaneratut ittumik inissisimasunut sanilliusuunissaq unamminermi aamma taanna eqqarsartaatikka piareersimanerat takunissaa taanna erinigisorujussuuara. Taamaattumik takuneqarsinnaavara misissorneqarsinnaakuttoorpoq kikkunnut pajaaq unammissanersut kisianni aamma håndboldi imaluunniit aamma timersuut susoqarsinnaavorluunniit. Tassami kalaallit ataaseq ajugaagunik imaassinnaavoq naammattut main roundimut tassa ingerlaqqiffiusumut ingerlaqqinnassaq. Suna tamarmi ammagallarpoq kisianni aamma sukataartariaqarput taama takutitsiniarunik. Mine forventninger til mig selv og holdet, det er, at vi kæmper alle sammen. Selvom det kan godt være, at vi ikke lige, vi får det svært i nogle kampe, men vi skal blive ved med at holde gejsten og kæmpe til det sidste stadigvæk. Selvom det kan godt være, at det bliver hårdt at spille mod nogle verdensstjerner, men så skal vi bare være glade for, at vi er her og nyde hvert et øjeblik. Det kan jo være let at sidde og være klog bag skærmen, men jeg er sikker på, at det, vi får brug for, det er en mindst lige så stor opbakning, som vi fik til VM-kval. Så det håber jeg, at den grønlandske befolkning er klar på.